wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hari ini tutup mulut mereka. Mulut yang banyak bercakap puluhan tahun di dunia berhenti sekarang. Anggota yang tak bercakap, yang diamanahkan oleh Allah di dunia, giliran mereka akan bercakap. Tangan akan berkata, ya Allah, hari ini jam sekian aku masuk Facebook, kemudian aku tulis kepada fulana yang bukan muhrim, aku berbab. Ya Allah, hari ini aku jam sekian aku digunakan untuk masuk laman web fulan yang diharamkan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, dengarkan sendiri apa tangan akan cakap, dengarkan sendiri kaki apa akan cakap. Ini bukan dongeng, ini adalah reality, kenyataan yang tak seorang pun tidak akan terlepas daripada tanggung jawab anggota badannya sendiri. Sebelum kita memperbaiki kepada orang lain punya hal, kita kena jaga kita punya rakyat. Ini anggota tubuh badan kita, ini mulut kita punya rakyat, tangan kita punya rakyat, kaki kita punya rakyat. Kita pemimpin kepada kita punya negara sendiri. Ini tubuh badan, ini anggota tubuh badan, kita punya negara. Tergantung kepada kita bagaimana mentadbir kita punya negara ini. Kalau kita bijak mentadbirnya, maka menjadi aman damai negara kita. Kalau kita rosak dalam mentadbir negara dalam tubuh badan kita, maka kita pun akan tanggung hukumannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal'iyadu billah, nasallallahu lana wa lakum al-afiyah. Kemudian wazinal famu al-qublu, dan zinanya mulut ini adalah mencium kepada yang bukan muhrim, kepada diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ia adalah merupakan bahagian daripada perzinahan. Nabi ketika ingin menceritakan tentang bahaya zina, Allah juga ketika ingin menceritakan tentang kejinya zina, Allah Subhanahu wa taala haramkan perkara-perkara yang menghantarkan seseorang kepada perzinahan. Melihat dalam firman Allah berfirman, wala taqrabu zina, jangan kamu menghampiri kepada zina. Allah tidak berfirman jangan kamu berzina. Apa bezanya jangan mendekati zina dengan jangan berzina? Kalau jangan berzina praktikalnya, tapi yang lain-lain tuh SMS-nya ke, kata-kata rayuan palsunya ke, berkhalwahnya ke, ataupun apa saja pandangannya ke. Bukankah zaman kita sekarang orang berhubungan tanpa hudud, tanpa batasan, seakan-akan tak ada agama diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, melanggar kepada perintah Allah seakan-akan tak ada Tuhan yang memantau kepada orang itu. Di manakah letak iman kepada seseorang yang diberi anugerah oleh Allah, dan ini adalah yang paling berharga anugerah Allah beri kepada orang beriman. Bila mana tidak dihargai dengan menjadikan dirinya sentiasa dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau pergi ke shopping komplek dan di situ ada CCTV, ataupun kita lalu itu dekat mana, dekat highway ada speed trap gitu, apa yang kita buat kalau dah dekat? Kita slow down. Pasal apa? Takut kena speed trap. Apa akibat yang kita dapat kalau kena kamera itu? Bayar saman je. Ini di dunia kita 24 jam dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tak letakkan rasa takut kepada Allah, tak dijadikan rindu pandangan Allah. Kita lebih takut kepada speed trap yang ada di dunia berbandingkan speed trapnya Allah Subhanahu wa taala 24 jam pantau kepada kita. Apa sebab? Kelemahan iman. Tidak menjadikan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memantau kepada kita. Ihsan kita dhaif, sehingga kita lebih takut kepada manusia berbandingkan kepada Allah. Sehingga kita takut disaman oleh manusia berbanding dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Waliyadu billah. Allahumma aghfir fi qulubina nurul iman. Allah mudah-mudahan kasih kuat hidup kita punya iman, sentiasa merasakan Allah memantau kepada kita dan kita adalah malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini menceritakan tentang bahaya az-zina, sehingga mukaddimah daripada az-zina itu sendiri dijelaskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman dalam ayat ini tentang perzinahan itu sendiri, dalam satu hukum yang pernah berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu mereka yang melakukan perzinahan daripada kalangan perempuan, maka bila mana mereka diketahui dengan 4 saksi yang menyaksikan kalau perempuan itu berzina,
maka hukumannya adalah dipenjarakan di rumah perempuan itu atau di rumah ahli keluarganya sehingga kematian datang kepada perempuan tersebut. Sistem penjara ini sentuhannya ada di dalam ayat ini, yang tujuannya adalah sebagai hukuman kepada orang yang melanggar kepada hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini turun sebelum turunnya ayat yang ayat Al-Hudud yang menceritakan tentang hukum orang yang berzina kalau dia belum berkahwin, maka hukumannya adalah dengan disebat, ataupun kalau sudah berkahwin hukumannya adalah dirajam. Ayat itu turun kemudian. Sebelum turunnya ayat hudud, baik itu rajam ataupun sebatan, Allah Subhanahu wa taala menjadikan hukum awal kepada mereka melakukan perzinahan adalah dipenjarakan di rumahnya bagi perempuan sampai kematian datang kepada perempuan tersebut. Ini adalah hukum yang pertama. Pada masa yang sama Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Aw yaj'alallahu lahunna sabila," atau satu hari Allah akan tunjukkan hukum bagi mereka kaum wanita yang berzina, yakni memberikan isyarat ini hukum sementara. Perempuan yang berzina dipenjarakan di rumahnya, artinya tak boleh keluar sampai kematian datang. Ini hukum sementara sahaja. Akan datang hukum kemudian. Apakah hukum kemudian? Yaitu masalah rajam bagi yang sudah berkahwin, ataupun disebat bagi mereka yang belum berkahwin, baik itu laki-laki ataupun perempuan. Sehingga ketika turun ayat masalah rajam dan juga sebatan, baginda Rasulullah SAW bersabda, "Khudhu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, al-bikru bil-bikri jaldu mi'atin wa taghribu 'am, wa thayyibu bil-thayyibi jaldu mi'atin wa rajmu." Ambillah daripada aku, sesungguhnya Allah sudah memberikan jalan keluar bagi mereka, yakni bagi kaum wanita yang berzina. Apa itu? Al-bikru bil-bikri jaldu mi'atin, yakni bila mana yang berzina itu adalah al-bikru, yakni yang belum berkahwin, baik itu laki-laki ataupun perempuan, maka disebat sebanyak 100 kali dan juga diasingkan, dipulaukan selama 1 tahun. Al-thayyibu bil-thayyibi, juga bagi mereka yang sudah berkahwin masih dan juga berzina, maka disebat dan juga direjam. Terdapat berbagai penafsiran berkenaan dengan mereka yang berzina, yang sudah berkahwin ataupun yang belum berkahwin. Perlunya untuk disebat dan diasingkan, dipenjarakan, ataupun disebat lalu direjam. Di zaman Khalifah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Utsman, bagi mereka yang belum berkahwin melakukan zina akan disebat dan juga diasingkan atau dipulaukan selama 1 tahun. Adapun mereka yang sudah berkahwin dan berzina, dan ini musibah yang banyak menimpa di zaman kita sekarang juga. Perzinahan walaupun diberikan yang halal oleh Allah Subhanahu wa taala, hukumannya ada 2 pandangan. Yang pertama adalah disebat dan direjam, dan pandangan yang kedua adalah direjam sahaja karena sebatannya dimansuh dengan ayat rejam. Yani tidak perlu untuk disebat dan direjam sahaja bila mana sudah berkahwin. Walladzani ya'tiyaniha minkum fa'aduhuma fa in taba wa aslaha fa'ridu anhuma innallaha kana tawwabar rahima. Bila mana keduanya, yakni laki-laki dan perempuan yang berzina itu melakukan perzinahan, fa'aduhuma, yakni hukumlah mereka berdua. Bila mana keduanya bertaubat kepada Allah dan berazam tidak melakukan perkara tersebut, maka tinggalkanlah mereka berdua, yakni jangan kamu kacau dan jangan kamu sakiti. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha penerima taubat dan juga Maha pengasih. Artinya, bila mana orang itu sudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun daripada perbuatan zina, maka tidak dibenarkan seseorang itu untuk merendahkan, menghina, mencaci ataupun memandang rendah kepada orang yang pernah melakukan perbuatan tersebut. Karena orang yang bertaubat, maka seakan-akan dia tidak melakukan perbuatan maksiat tadi karena sudah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perintah Allah kepada masyarakat untuk tidak memandang hina dan rendah kepada orang yang bersalah kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak mengingati kesalahan mereka. Kamu begini, kamu begitu. Kalau sudah bertaubat,
yang maha menerima taubat, menghapuskan dan melupakan kesalahan orang tersebut, maka kita sebagai manusia meniru Allah Subhanahu wa taala dengan tidak menjadikan orang itu dipandang hina. Dan inilah tanggung jawab masyarakat untuk tidak mengorek-ngorek kesalahan orang yang sudah melakukan kesalahan dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila mana tidak bertaubat kepada Allah, perlu orang itu dimulakan, perlu orang itu tidak tidak dimuliakan disebabkan dia tidak bertaubat dengan kepada Allah karena perbuatan yang keji tersebut. Bila mana sudah bertaubat, masyarakat tidak boleh menghukum kepada orang itu. Innamat taubatu 'ala Allahi lilladzina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu 'alaihim wa kana Allahu 'aliman hakima. Sesungguhnya taubat itu, kata Allah Subhanahu wa taala, di sisi Allah bagi orang yang berbuat dosa, kejahatan, keburukan bijahalatin, dengan sebab kejahilan. Taubat itu bagi orang yang melakukan dosa sebab jahil. Apa maknanya sebab jahil? Adakah bermakna taubat itu akan diterima daripada orang yang jahil ketika berbuat maksiat, yang kalau dia tak jahil berbuat maksiat taubatnya tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Kalau itu menjadi makna, susah nak dapatkan menerima taubat kepada Allah disebabkan ramai orang yang berbuat maksiat bukan dalam keadaan jahil tentang maksiat, dalam keadaan sedar dan tahu itu benda maksiat. Faham? Ramai daripada manusia melakukan maksiat dalam keadaan mereka tahu itu perbuatan maksiat. Kalau taubat itu hanya diterima oleh Allah kepada mereka yang berbuat maksiat karena tak tahu benda itu maksiat, lalu bagaimana dengan orang berbuat maksiat dalam keadaan dirinya sedar itu maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka dalam hal ini ahli tafsir memberikan beberapa penafsiran arti. Sesungguhnya taubat itu adalah bagi orang yang berbuat maksiat dengan sebab jahil. Apa maknanya? Yang pertama, Sayyiduna Qatadah mengatakan bahwasanya merupakan kesepakatan daripada sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak dilakukan maksiat kepadanya secara sengaja atau tidak sengaja, melainkan orang yang berbuatnya itu adalah jahil. Yani kalimat bijahalah, dengan kejahilan perbuatan maksiat itu dilakukan baru taubat akan diterima. Maksudnya adalah orang yang melakukan maksiat walaupun sedar, walaupun tahu atau tak tahu, orang itu jahil. Bukan bermakna taubat itu diterima kalau orang yang berbuat maksiatnya dalam keadaan tidak tahu kalau benda itu adalah maksiat. Karena bagi mereka yang tidak sedar dan tidak tahu perbuatan maksiat itu maksiat, maka tidak ada hukum bagi orang yang tidak tahu. Dengan bila mana dia hidup di sebuah tempat yang tak ada sumber informasi yang dia boleh dapat, kemudian dia melakukan perbuatan yang diharamkan oleh Allah, maka orang ini tidak dihukumkan sebagai orang yang melakukan maksiat sebab dirinya tak tahu kalau perbuatan itu adalah maksiat dalam keadaan hidup di negeri yang tak ada sumber informasi yang dia boleh dapat. Tapi bila mana hidup di negara, di negeri yang ramai ulama, ramai asatidah, ramai sarana informasi untuk dia boleh dapatkan maklumat, melakukan perbuatan maksiat, maka dalam hal ini tidak ada keuzuran bagi dia untuk mengatakan tidak mengetahui. Dan tafsiran yang pertama, makna daripada sesungguhnya Allah menerima taubat orang-orang yang berbuat kejahatan dengan sebab kejahilan, maknanya adalah dengan orang itu melakukan maksiat, orang yang melakukan maksiat itu jahil, baik sengaja atau tidak sengaja, maka taubatnya adalah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala bila mana memenuhi syarat-syarat at-taubah. Makna yang pertama. Makna yang kedua, maksud daripada bijahalah, sesungguhnya taubat di sisi Allah kepada mereka melakukan maksiat karena sebab kejahilan, yaitu orang yang melakukan maksiat itu jahil akibatnya. Resiko daripada perbuatan maksiat itu mereka jahil. Ini juga maksud tafsiran daripada mereka yang berbuat maksiat dengan sebab kejahilan.
Yang ketiga, maksud daripada bijahalatin, orang yang melakukan maksiat itu jahil daripada kelezatan maksiat yang dilakukan, jahil akan bahaya buruknya, pedihnya hukuman daripada kelezatan yang sementara dia buat itu. Orang yang dia mencuri, dia merasakan nikmat dan lezat karena banyak duit, dia tidak memikirkan hukuman apa yang dia akan terima dengan perbuatan mencuri itu. Wahakala setiap perbuatan maksiat yang dilakukan yang zahirnya dia mendapatkan manfaat, khamar umpamanya, dia akan merasakan nikmatnya ketika minum, tapi jahil akibat dan hukuman yang Allah akan berikan kepada orang yang melakukan perbuatan maksiat tersebut. Maka dengan demikian maksud jahil di sini adalah orang yang jahil akan akibat buruknya, pedihnya hukuman berbandingkan kepada lezatnya maksiat yang sementara dilakukan oleh orang tersebut. Ini adalah beberapa makna atau 3 makna daripada maksud firman Allah, sesungguhnya taubat itu bagi orang-orang yang melakukan maksiat dengan jahil. Apa maknanya jahil? Orang yang melakukan maksiat itu jahil, baik itu sengaja atau tak sengaja. Yang kedua adalah mereka melakukan maksiat jahil hukumannya, dan juga yang ketiga adalah mereka melakukan maksiat adalah jahil karena memilih kelezatan yang sementara berbandingkan kepada kelezatan yang abadi kalau meninggalkan maksiat yang nikmat dan kelezatannya adalah hanya sementara. Thumma yatubuna min qaribin, lalu kemudian orang yang berbuat maksiat itu bertaubat dengan segera. Yang tidak menunggu aku sekarang ini masih muda, umur masih mungkin sampai 60-70 tahun, sekarang masih 20 tahun, 30 tahun, 35 tahun. Baik aku menikmati terlebih dahulu sampai nanti dah umur dah pensiun 55 tahun baru aku nak pergi ke masjid, i'tikaf di masjid. Siapa yang boleh menjamin dia akan sampai 50 tahun, 55 tahun? Siapa yang boleh menjamin dia boleh sampai hidup sampai nanti ataupun esok? Ghurur, maghrur, tertipu dengan angan-angannya sendiri. Zalamta wa ma illa li nafsika ya fata, zalamta wa dhulmun nafsi min akbahil wasfi. Kamu wahai anak muda berbuat zalim kepada dirimu sendiri, dan tidak ada kezaliman yang lebih berbahaya berbandingkan kezaliman seseorang kepada dirinya sendiri. Hidup di angan-angan. Kita masih muda, tak apa, buat apa saja. Nanti dah tua, peliknya orang tua pun juga kadang-kadang yang melihat anak-anak punya boyfriend, girlfriend, tak apa, masih muda. Nanti dah kahwin dia akan lulus sendiri. Ini afkar yang sudah tak tahu macam mana merasuk kepada pemikiran orang tua, merasuk kepada pemikiran anak muda. Di mana mencontoh anak muda di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam? Lumayan tubur min qaribin, kemudian bertaubat dengan segera, yang tidak menunda-nunda untuk bertaubat. Fa ulaika yatubullahu alaihim, mereka adalah taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui dan Maha bijaksana. Wa laysat at-taubatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'at hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an wa lil ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum 'adaban alima. Dan bukanlah taubat itu bagi mereka yang melakukan maksiat sehingga bila mana dah hampir kematian datang kepadanya, baru dia mengatakan tubtul an, aku bertaubat sekarang ini. Dan tidak pula taubat akan diterima kepada mereka yang mati dalam keadaan kafir. Mereka akan disediakan oleh Allah azab yang pedih. Macam mana Fir'aun bertaubat kepada Allah ketika ruhnya sudah sampai ke tenggorokan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Ta'ala yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah menerima taubat hamba selagi ruhnya tidak sampai kepada tenggorokan. Dah sampai tenggorokan sini, dah ada taubat. Fir'aun bertaubat kepada Allah, tapi saat dia nak tenggelam, ruhnya dah sampai kepada tenggorokan. Allah berfirman, "Al-an, sekarang kau berada taubat?" Yang sebelumnya ditunjukkan berbagai mukjizat Nabi Musa alaihissalam tidak mahu beriman, sekarang dah nak mati baru nak bertaubat kepada Allah. Para peramai daripada manusia bila mana dah sakit tenat nak bertaubat baru ingat dia punya dosa. Tapi selama sehat tak apa, nanti aku taubat, nanti ada taswif. Salah satu tipu helah syaitan
taswif. Apakah taswif? Menunda-nunda untuk bertaubat. Esok, lusa, minggu depan, tahun depan. Sementara dia tidak memiliki perjanjian ittifaqiyah, perjanjian dengan malaikat maut. Malaikat maut jangan cabut ruh aku sehingga umur aku sampai sekian. Tak seorang pun punya janji seperti itu. La anbiya wala rusul. Para anbiya dan rusul pun tak ada perjanjian apa-apa. Malaikat maut punya tugasan tiba masa tidak akan tertunda untuk dicabut ruh seseorang untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka badiru, bersegeralah untuk bertaubat kepada Allah sebelum datang perkara-perkara yang menghalang kita untuk ingat dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin tak terfikir, mungkin terlupa, mungkin sakit yang melupakan kita untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga orang itu meninggal dunia dalam keadaan bermaksiat kepada Allah waliyadu billah. Razaqana Allah wa iyyakum kamal at-taubah wal inabah ila Allah. Amin Allahumma amin. Kelas akan datang kita sambung ayat yang ke-19. Kita harus bab berkenaan sunnah ziarah kubur dan bacaan orang yang berziarah. Kita harus bab berkenaan sunnah ziarah kubur dan bacaan orang yang berziarah. Hadis yang pertama, An Buraidah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur fazuruha, rawahu Muslim. Wa fi riwayatin faman arada an yazura al-qubur falyazur fa innaha tudhakkiruna bi al-qubur. Dari Buraidah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dahulu saya mencegah kamu berziarah ke kubur, namun kini berziarahlah kamu. Hadis riwayat Muslim. Dalam riwayat lain, maka siapa yang ingin berziarah maka berziarahlah, karena ziarah kubur itu mengingatkan kepada akhirat. Hadis yang kedua, wa Aisyah radhiyallahu anha qalat, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullama kana lailatuha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yahruju min akhiril lail ila al-bahr wa yaqul, Assalamualaikum darul qawmil mu'minin wa atakum ma tu'adun wa dan mu'ahwalun wa inna insya'allah bikum lahiqun. Allahumma ighfir li ahlil baqi fi baqi' rawahu Muslim. Dari Aisyah radhiyallahu anha katanya, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tiap malam gilirannya keluar pada tengah malam ke kubur Baqi', lalu bersabda, Assalamualaikum darul qawmil mu'minin wa atakum ma tu'adun wa lan tu'akhkhalun wa inna insya'allah bikum lahiqun. Allahumma ighfir li ahlil baqi' al-gharqad, rawahu Muslim. Maksudnya, selamat sejahtera padamu tempat kaum mukminin, telah datang kepadamu apa yang dijanjikan kepadamu besok masanya, dan kami insyaallah akan mengikuti kamu. Ya Allah, berikan penduduk Baqi' warhamkan. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang ketiga, wa an Buraidah radhiyallahu anhu qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhum idza kharaju ila al-maqabir ay yaqula qailun, Assalamu alaikum ahlal diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insya'allah bikum lahiqun. As'alullah lana wa lakum afiyah, rawahu Muslim. Dari Buraidah radhiyallahu anhu katanya, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada para sahabatnya jika pergi ke kubur supaya membaca Assalamualaikum ahlal diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insya'allah bikum lahiqun. As'alullah lana wa lakum al-afiyah. Selamat sejahtera bagi penduduk kaum mukminin dan muslimin, dan kami insyaallah akan mengikuti kamu. Saya memohon
keselamatan. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang keempat. Wa 'an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi quburin bil Madinati fa aqbala 'alaihim bi wajhihi fa qala assalamu alaikum ya ahlal qubur yaghfirullahu lana wa lakum antum salamuna wa nahnu bi athar rawahu Tirmizi. Maksudnya dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan di kubur Madinah, maka ia menghadap ke kubur itu sambil bersabda, assalamualaikum ya ahlal qubur